Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Tassa immikkoortup aappaa aallartinnialissooq. Arsartut piareersarput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanniit kiisalu IT-79 Nuumminngaanniit. Massakkut tamarmik ataaseraarnikuupput, unamminerlu taamannak inerneqassappat IT-79-imut taanna naammappoq. Pinngitsoorani Kussak ajugaasariaqarpoq uani unamminermi. Semifinalimut ingerlaqqissaguni. Immikkoortoq siullermi isertitsisuupput. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm minutsit pingajussaanni isertitsivimmut frisparkimik. Taavalu minutsit 39-ssaanni Hans Karl Berthelsen naligiissitsilerluni. Taamaalilluni naligiinnassaguni uani unamminermi IT-79 anguteqatarsinnaavoq semifinalimut, kisianni suli unammineq ingerlagami immikkoortup aappaa sulilu aallartigani. Tassa semifinalimi maannakkut qulakkeerpaat B-67 kiisalu G-44 unammissapput, uanilu Nagdlunguup kikkut unammissanerai apeqqutaavoq. Anorsaaluppoq, massakkut Kussak aallartippaa. Lars Nielsen. Nielsen Jensen. Alaba Thorning. Aammalu. Tunniunnerlukkaluarpaat. Kisianni målmand siulliuffigaa Knud Petersen avammut isummikkamiuk Aatu Løvstrømip siulliuffigalugu. Aammalumi naallerneqatsiarami, timaa asserneqatsiarami, frisparkiliorlutik IT-79 Kussakkut Aatu Løvstrøm. Lars Nielsen, Karl Leander, Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq. Akeqqani toqqiinnarlugu. Aapilinnguaq qilalluinnarami kisiannili aamma nassaraluarlugu. Anorsaarisseqqanera aamma arsamut naatsorsuiniarnermut apeqqutaannguatsiarami. Suu. Ukua arsartut aallartinniarneranni aamma attaannguaq Kussak taanna naatsorsornerluttoorlugu akeqqani tunisoorluinnangajappaa. Jan Nielsen Jensen. Peri Fleischerimuinnarpaa, Peri Fleischer arsiillersorlugu timut Morten Fleischerimut. Morten Fleischer. Gideon Kleist qulaallugu tuneriakkani Aatu Løvstrøm. Arpatasseeriaraluarmat Stephen Bowler siulliuffigigaa massakkullu Morten Fleischer timut Stephen Bowlerimut. Stephen Bowler. Maannakkut Aqqalusiip! Isertippaa! Tassa! Attaannguarli arsaq anorimik naatsorsornerlunneqaqattaartoq. Aamma taamatut periarfissaqarlutik Kussak maannakkut isertitsivoq. Minutsit 46, 47-ngajaat ingerlareertut. Kussak 2-1-imik siuarpoq. Aqqalusiip isertitsisoralugu periarfissamik tunilluarneqarnini atorluarlugu. Taamaalillutik Kussak 2-1-imik siuaqqalerput. Unammineq suli ammasupilussuuvoq. Semifinalimut una angunniunneq taaneqarsinnaavoq. Kikkut tuungussanersut taamannallu massakkut inerneqassapput, Kussak semifinalimut anguteqqavoq. Tassa anorsarikkami aamma Kussak tunuartinnginnami Kussak siuarnerusimagami. Suu. Tassami taanna muminnerminni immaqa eqqartorsimassuaa presserinerunissartik. Suu. Maannakkut Morten Fleischer illup tungaanut arsaq nooriarnerani Karl Leanderimik siulliuffigineqarluni. Aatu Løvstrøm taanna naallerneqarpoq kisianni naamik arsarnut paggakkaat. Aamma arsaq naatsorsuillaqqittuinnaagamik. Hans Karl Berthelsen siumut Gideon Kleist arpatasseriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Massakkut Kussak målsparkertussanngorpoq. Knud Petersen. Taaka piareersarpoq avammut aqitsinissaminut. Tassa avammut. Qummut qutsiakkut qeqqa anngilaarlugu. Kukap siulliuffigivaa. Kuka periarfissarsiorpoq aamma. Kennedy målmandip Malik Mikaelsen siulliuffigalugu avammut aqisaa. Gideon Clausen massakkut arsaaffiup saamiata tungaatigut ingerlanniarsaraa. Aammalu tunumut. Tunumut tunniuteriarneqartoq aamma arpatassineqarpoq Apilinnguaq målmandimulli. Jan Nielsen Jensen målmandimoorpaa niaqquminik. Eqqissiilluni massakkullu Alapa Thorningimoorlugu målmandip. Thorningip. Alapa Thorning eqqissiilluni arsamik ingerlatserusaarpoq. Qeqqanut tunniuteriaraa iluatsinngikkaat Stephen Poller. Saamiata tungaanut. Jens Ole Isaksen. Jens Ole. Nuka Peter Ottosenip Stephen Pollerimut. Saamiata tungaanut Gideon Kleist, Apilinnguaq. Apilinnguup. Kussakkut ilumut naluutsiussanngorput. Aka Jan Nielsen Jensen Alapa Thorningimoorpaa ilumut naluutsiniassammat. Talerpiata tungaaniit. Elias Rosbachimooriarniartoq Apilinnguup niaqquminik siulliuffigaluara. Elias Rosbach siulliuffigilaarnani Kuka Lars Jeremiassenip tiguaa. Elias Rosbach. Elias Rosbach ingerlappaa qeqqanut. Aqqalusiip tunumukanneq Amos Rosbach, Aatu Løvstrøm arpatasseriaraluarpaa kisiannili iluatsinngikkaat kisianni Kussammiut suli arsaq tigummivaat. Taaka overlapperlugu qeqqanoorpaa, kia siulliuffigissavaa, Kussammiut suli arsaq tigummivaat, qeqqanut utertillugu Aqqalusiip, Aqqalusiip tunumut, Alapamut, Alapap iserteriarpaa, aammalumi! Amos Rosbach torrallaavillugu Alapa Thorning måleriarneranik arsaq angumeralugu isertippaa. Kussallu 3-1-imik siuaqqatilerlugit minutsit 50-issaanni. Taamaalillutik målinik marlunnik siuaqqalerput. Taamanna inissisimasoqaannassappat Kussammiut tassa semifinalimut anguteqqapput kisianni aatsaat minutsit 50 ingerlareerput. Suu, qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Suu. Aatsaat unammineq aallartittuunna arriillisinerani takusinnaavarput. Alapa iserteriaraa. IT-miut utaqqiinnartut. Amos Rosbach. Amos Rosbach. Arsaq naatsorsorluarlugu arpapallassimavoq isertillugulu. Suu. Tassa qanorluunniit pisoqarsinnaasarpoq arsarneq aamma uani isertitsinermi takusinnaavarput. Naa Kussammiut assumooraluarlutik. Suu, marlunnik marlunnik isertitserikatapput. Imaassinnaavoq måli amerlanerussuit isertikkaat. Suu. Suu. Aamma saassusserusukkami assut. Aamma tunuartiinnannginnertik Kussaat iluaqutigigamikku siumut tunuani tunioraattut presseqattaaramikkit periarfissamik imminnut tunisaqattaarlutik. Suu. Aamma massakkut arsaq tiguaat Aatu Løvstrøm. Eqqissiivilluni. Eqqissiivilluni. Aqqalusiip. Timut Lars Nielsenimut. Lars Nielsen ulorianartorsiorami avammut anisiinnartariaqarlugu massakkullu. Suu. Talerpiata tungaaniit Nuka Peter Ottosen. Ilummut naluussinissamut naamik Jens Ole Isakseniuna. Hans Karl Berthelsenimut. Hans Karl Berthelsen Kassannguaq Zeebimut. Peri Fleischer. Peri Fleischer arsaq tigumilaariarlugu Nikku Mathiassenimooraluaraa kisianni Gideon Kleist. Suli ingerlappoq. Suu. Arsarneq tassa dommeri saamiata tungaatigut sikkartinnagu unittannginnissaq pingaarpoq. Suu. Aamma Kussammiut taanna pingasuullutik nappaallutik unittoorutigigaluarpaat IT-79 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Alapa Thorningillu avammut anisippaa. Avammut aqingaatsiarlugu. Suu. Qanorooq. Linjevagteri immaqa ississimagami taaka. Suu. Piaarnissaa dommerip utaqqeqqaarallarpaa. Qujanartumik oqaluuteqaramik. Ila. Suu. Assut taakku iluaqutaapput. Massakkut IT-79. Periarfissarsiorluarpoq Kussammiut siulliuffigineqarluni. Kussaat Feria aamma ulluni kingullerni arsarluaqattaaqisoq. Suu, aqutsilluarpoq. Assut. Alapa Thorning ilumut naluussilerpoq. Tassa itia nalinginnissamik pisariaqartippaa, måli marluk. Suu. Pisariaqartippaa. Kussalli massakkut inissisimaneq naammagiinnarsinnaavaa. Suu. Aamma tunniutiinnaratik akersuuteqattaarput. Assut. Kussammiut. Massakkut arsaq aamma ingerlappaat, Karl Jander. Kisiannili iluatsinngikkaat. Aapilinnguaq siulliuffigigai. Aapilinnguup ingerlanniaraa. Tassa amerlavallaat saneqquteriarnerani kingunerani Aapilinnguaq arsaarneqarpoq. Suu. Aqqalu Zeeb. Paarivallaartoorlugu taamaannartarami. Kisiannili Peri Fleischer. Peri Fleischer. Tassa anorsarissuseqattaartukasiuvoq. Suu. Massakkut. Aamma unammineq taamaassappat IT-79 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Tassa anori arsaq qineqareertoq anori tigilaartaramiuk. Taamaalilluni arsartut naatsorsornerlioqattaarneranik kinguneranik immaqa måli aappaa Kussaap isertippaa taamaalillugu. Suu. Maannakkut IT-79 periarfissarsiorpoq. IT-79 Hans Karl iserteriarpaa kisiannili. Kussammiut eqquinnarlugu. Eqquinnarlugu massakkut. Qeqqut illuatungaaniit qeqqanoorusussanngorput. Minut 54, 55-ingajaat ingerlareerput, Kussak 3-1-imik siuaqqavoq. Taamaattoqaannassappallu tassa Kussammiut semifinalimut ingerlaqqittussaassapput. Suu. Massakkut Aapilinnguaq Sandgreen qeqqanoorussalluni piareerpoq. Qeqqanoorpaa, kia siulliuffigissavaa, arsaq attorneqanngitsoq. Aamma kisianni taanna sioqqullugu frisparkiliorsimapput. IT-79. Tassa uku semifinalimi anngussinnaasut suli angutereertullumi eqqarsaatigissagaanni Diskobugtimiut holdit pingasut semifinalimi anngussinnaapput, kisianni aamma paarlatsaanik marluinnanngorsinnaapput Nuummiut holdit marluk anngullutik. Suu. Suu. Maannakkut Peri Fleischer. Peri Fleischer. Morten Fleischer. Stephen Pollerip. Talerpiata tungaanut Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter Ottosenip qeqqanut Hans Karl Berthelsen. Hans Karl assut arsalerillaqqippoq. Suu. Taakku tuneriaraluaraa. Iluat aamma kisianni uterteqqippaa. Kisiannili Alapa Thorningip taanna sioqqullugu arsaq akimmisillatsiarlugu anisippaa. Tassa Hans Karl periarfissarujussuarmik pissarsingajattarpoq. Kisianni Kussammiut aamma eqqartorluarsimagunarpaa taanna. Suu. Taamaalilluni inua taasiinnaanngitsoq periartarpaa Hans Karl. Suu. Pillatsileraangat. Assersupalluttarpaat kisimiigatik ilaa. Suu. Maannakkut qeqqanoorussalluni piareersarput. Aapilinnguaq Sandgreen. Aapilinnguaq Sandgreen aasiit qeqqanoorussooq. Nikku Mathiassenimut, Nikku Mathiassenip utertikkaa Aapilinnguaq Sandgreenimut. Kisiannili ajornartorsiutiginagu tiguaa. Målmandip qummut anisinnaraa. Gideon Kleistip arsaavaa. Ilummullu nalussallugu. Aapilinnguup torrallalluinnarlugu. Kaassannguaq Zeeb, Kaassannguaq Zeeb, Hans Karl Berthelsen talerpiata tungaanut. Jens Ole Isaksen. Isaksen. Maannakkut Lars Nielsenimilli taakku siulliuffigineqarput. Kussak maannakkut Kuka. Kuka Jeremiassen periarfissarsiorpoq, kisiannili Stephen Pollerimik siulliuffigineqarlutik. Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter Ottosen Kaassannguamut, Kaassannguup Gideon Kleist, Gideon Kleist periarfissarsiorpoq tunumullu Morten Fleischer, Morten Fleischer qeqqanut Stephen Pollerimut, tunumut kinguarsimasuminnut, maannakkut Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter Ottosenip. Aatsaannguaq Kussammiut taamannak tunuartinngikkallaramik, tunuani tunioraanniartut målimik ataatsimik pissarsiffigivaat. Suu. Massakkullu tunuarternerullutik periarfissamik imaattoq tunisaqattaarput massakkut IT-79 taarsiinialerpoq, aniartorpoq. Nikku Mathiassen iserlunilu Christensen. Nummer 17. Nummer 17. Malik Christensen. Aap. Iserpoq. Taakkualu Jens Ole Isaksen ilummut nalutsinissaminut piareerpoq. Aamma dommeri siggaqqaalaartissoorooq ilimanaq. Dommeri siggareermat ilummut nalutsinialerpoq nalutsivorlumi. Amos Rosbach siulliuffigivaa, Elias Rosbachimut Amos aamma arpatassillualaagippaa aamma isersimavoq. Suulut isersimavoq, kina taarsersimavaa, Kuka. Suulut tassa inuusuttuarannguaq. Suulut Thorning Hansen. Suu, Thorning Hansen. 16-iinnarnik ukiulik. Suu. Isertinneqarsimavoq. Sukkasoorujussuuvoq taanna. Suu. Aamma nuannerpoq. Assut. Lars Nielsenip siumut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Hans Karl Berthelsenip siulliuffigalugu ingerlappaa. Talerpiata tungaatigut. Suli ingerlappaa. Angumerisinnaanерпaa kisianni angumeringilaa. Angumeringittoormagu Knud Petersen taaka målsparkernissaminut arsaq tiguaa. Jan Nielsen Jensenimut tunniuppaa. Jan Nielsen Jensen. Elias Rosbachimut, Elias Rosbach Alupa Thorningimut, Elias Rosbachimut. Elias Rosbach. Elias Rosbachip. Ajornanngitsuaqqamik forsvarimut atuartikkami arsaartipput taamaalillutik. Morten Fleischer ajornanngitsuaqqamik atuariarlugu målmandimut tunniuteriarlugu utertoq. Gideon Kleist. Gideon Kleistip. Gideon Kleist paattooqatigiinnermik. Suu. Anisiinnarpaa arsaq. Tassa kukkunutoqattaarnissaq IT-79-ip akissaqartinngilaa. Suu. Minutsit 30 kingulliit. IT-79 tamaviaartariaqarpoq. Semifinalimut anguniassaguni. Suu. Qummut tunniuteriaraa. Aamma Gideon Kleist ajattaammat. Gideon Kleist ajattaammat Elias Rosbach ajattarmagu. Maannakkut frisparkertussanngorput. Kussaap. Jan Nielsen Jensenimut, Amos Rosbach tunniuppaa. Knud Petersen. Knud Petersenip Kukamooriaraa. Kukap Aatu Løvstrømimut. Aatu Løvstrøm assut aamma teknikkerikkami ingerlalluataarpoq. Sule Thorning Hansen. Sule Thorning Hansen. Arpatasseriarpaa illortaani. Ukuti. Ukuti kisiannili. Gideon Kleist siulliuffigalugu. Siulliuffigalugu. Aamma Sulup suli Sulu uteriinnermimut arsaq pissarsiareqqippaa. Arsaq pissarsiareqqippaat. Kussak periarfissarsioraluarpoq kisiannili Malik Mikaelsenimut ajornartorsiutaanngitsumik massakkut. IT-79 periarfissarsiussalluni arsaq qeqqanut. Saamiata tungaanut Morten Fleischerimut, Morten Fleischer. Peri Fleischer. Peri Fleischer arsaq ingerlaterusaarpaa. Morten Fleischerimut utertillugu. Morten Fleischer illuatungaanut Nuka Peter Ottosenimut. Nuka Peter Ottosen. Periarfissarsioriarluni Jens Ole Isaksenimut utertillugu Peri Fleischerimut tunniuppaa. Peri Fleischer. Malik Christensenip arsaq tigunngitsuulaaraa Aatup siulliuffigimmagu Sulu Thorning arpatassinneqaraluarpoq kisiannili aamma arsaq sakkortunaramiuk Stephen Pollerip målmandiminnut Malimmut Peri Fleischer Aapilinnguaq Sandgrenimut. Aapilinnguaq Sandgren Morten Fleischerimut. Morten Fleischer Malik Christensenimut. Morten Fleischerimut uterteqqippagu Peri Fleischerimarnarpoq qeqqanut. Talerpiata tungaanut Hans Karl Berthelsen. Kassannguaq pantileriarlugu. Saamiata tungaanut isuanooraa Alapa Thorning angumeralugu tigugaa. Aatu Løvstrømimoorpaa. Aqqalu Zeebip. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorusaarpoq eqqissiivilluni. Arsaq paarivaa. Suu, Aqqalu Zeebip misilittagaqartunini takutippaa tassuuna. Suu. Eqqissivilluni. Puullaarineq Kaassannguaq Zeebipillu Aatu Løvstrøm. Piniarnani aamma isummittoorpaa. Aatu taaka. Aatu aamma immaqa ajoquseqqanik eqqarsaatigalugu orlunaveersaartupilussuugami. Suu. Aammami taamatut inissisimanera navianalaartupilussuuvoq. Suu. Suu. Naffakuullunilu passimigut. Passimigut. Aa, paffimmigut. Paffimmigut, taama. Aa, okay. Paasivinnginnakku 100 procentimik paasinnarlugu napisimasoq. Tassa ippassaq oqarfigivaanga nammineerluni apersorakku. Aa. Napisimalluni. Taava unnukkut oqarfigineqarpunga maavaaquttilimmik atorluni ullumikkut arsassasoq. Okay. Jan Nielsen Jensenip kingumut. Knud Petersenimut. Knud Petersenimut. Janip. Knud Petersen aqillunga avummut anisiinnaraa. Anisiinnaraa. Kussaa taanna pisariaqartinngilaa, siuaqqapput 3-1-imik. Aammalu nummer 13 anivoq. Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksen. Iserlunilu. Kinaani isertoq. Nummer Anguteq Grønvold. Anguteq Grønvold iserpoq. Taaka Gideon Klaas piareersarpoq ilumut naluussinissaminik nalullugu. Amos Rosbach niaqquminik siulliuffigaa Hans Karl Berthelsen. Qeqqanooriaraluaraa Morten Fleischer ukkutillu paggappaat, Malik Christensen siulliuffigalugu utimut Steffen Baulerimut. Steffen Bauler talerpiata tungaanut oriagaa Sulu Thorning Hansen niaqquminik. Aamma siumut arpanniarpallaarluni tuneriagaa, Aqqalu Zeeb sakkukinaaramiuk. Immaqa utimut aalaarsimagaluaruniuk periarfissangaatsiamik tunisissimassagaluarput. Massakkut Kaassannguaq Zeeb arsaaffiup piareersarfissarsiorpoq. Peri Fleischer. Morten Fleischerimut saamiata tungaani. Peri Fleischerimut qeqqata tungikannagu uterteqqippaa. Morten Fleischer saamiata tungaani qutsiakkut qeqqanoorpaa aammalumi tunilluataavikkaluarpaa, målmand passakkaa Kussammiu siulliuffigalugu avammut Sulu Thorning Hansenimut. Tunniussani assut torrallakkaluarpaa Morten Fleischerip. Suu. Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen niaqqummikkaa kisianni målmandip annaakkaa akoraluarlugu passammagu utersaarnerani Lars Nielsen siulliuffiginerani avammut peeramiuk massakkullu IT-p Malik målmandiat Malik Mikaelsen. Suu. Arsaq siulliuffigalugu avammut aqigaa. Arpatassinneqaraluarpoq kisiannili aamma Nukap. Suulut taakku ilungersortupilussuuvoq. Suu. Suu. Aamma semifinalemi angunnissaminnut Kussak siunissami misilittakkatik amerlisarniarlutik aammali immaqa assut. Assut isumalluarnarpoq siunissami. Suu. Kussak. Arsartui. Arsartui ukua siuarsimasui qiilasupilussuupput. Suu. Assorsuaq. Tassalumi aamma nukkakkaluttuinnassallutik. Trænertuaannaruni taakku inuusuttuarannguugami. Suu. Attaat. Maannakkut qeqqanoorneqartoq Kaassannguaq. Naa. Aammalumi straffertussanngorput. Tassa Lars Nielsenip Kaassannguaq Zeeb. Aajuna arriillisinnaanani takussuarput. Aporamiuk. Aporamiuk. Tunuani. Tassa straffertussanngorput. Kina isertitseriartuussanerpa? Taaka piareersarpoq. Peri Fleischer. Peri Fleischer. Aqisiartorluni. Ittuat. IT-79-ip miangaillersaasoq. Aap. Strafferluni isertitseriartuussooq. Tassa IT-79-ip isertitsinissaq pisariaqartilluinnarpaa paarlattuanik Kussaap. Aamma annaassinnaavaa. Iserteriarpaa aammalumi isertillugu. Arsaq aapallariarlugu qeqqanut arpassapput, tassa Peri Fleischer isertitsivoq. Minutsit 68-issaanni. IT-79 marloraartillugu Kussammiulli suli pingasoraaqqasut. Suu. Tassa pisariaqanngilluinnartumik Kussak kukkuluttornera akisunaarneqarsinnaavoq. Kisianni aamma Kussaap suli illersorsinnaavaa. Suu. Suli semifinalimut anguteqqavoq. Una unammineq taamatut isikkoqassappat. Massakkut Kussak periarfissarsiorpoq, Kuka. Kuka tunumut Elias Rosbach. Aajan. Ai, aamma tunniuttoorpaa Hans Karl Berthelsen, Hans Karl Berthelsenip periarfissarsiorpoq. Kisiannili Lars Nielsenip akersuulluarnermini arsaq pissarsiaraa. Kisiannili IT-79 massakkut arsaq tigoqqaarpaat. Peri Fleischer, Peri Fleischer. Qummut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Tassa arpatasseeriaannarani aamma tunioraassinnaaneq pisariaqarpoq. Suu. Anorsarikkami, aamma naatsorsoruminaakkami, immaqa ungasiani arpatassiilluni ajunngikkaluarpoq kisianni. Qanittunnguamik taamannak. Aamma iluatsinnginnerusaqattaarpoq ullumikkut unamminermi. Aap. Ai. Aamma. Alapalup qeqqanut. Amos Rosbachimut. Amos Rosbachimut sakkortunaaraalu Amosip massakkut Apilinnguup iserteriarpaa målilli uniorlugit. Taakku Anguteq Grønvold mianersoqqussummik tunineqarpoq. Anguteq Grønvold mianersoqqussummik tunineqarpoq. Aatu Løvstrøm arsaq peereeraa naallertooramiuk. Aap. Taakku Knud Petersen. Knud Petersen. Minut 70 ingerlareerput, Kussak 3-2-mik siuaqqavoq. Suli 20 minutsi pissanganassaarlu unammineq. Suli ammasupilussuuvoq. Kikkut semifinalimut angutissanersut. Knud Petersenip. Amos Rosbach. Amos Rosbach. Qissiilluni sakiamminni nunamut tutsikkamiuk. Massakkut Kuka Lars Jeremiassen saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeebimooraluaraa Peri Fleischer siulliuffigaa. Suu. Aammalu isumaqarpunga frisparkilioraluartoq Aqqalu Zeeb. Kisiannili arsaq ingerlaannaq. Arsarneq suli ingerlavoq. Suu. Tassa Karl Leander taarsertissimavoq. Kinguarsimasuusoq. Maannakkut suu. Jan Nielsen sisoornermini arsaq Kaassannguaq anillaatingajalluinnartoq akornuserpaa. Suu. Tassa pissanganarpoq unammineq assut una. Assorsuaq. Nuannerpoq aamma unammineq. Anguteq Grønvold taakku periarfissarsiorniaraluarpoq kisiannili arsaq anivoq. Tassa malunnarpoq IT-kkut sukaallaatigigaat. Suu, upperileqqikkaat. Suu, angussinnaaneq taamami unammineq soorunami unammersuarneq taamaattuaannarpoq. Måli ataaseq annertunngilaq nammineq semifinalimut angunnissaminnut. Minutsit 71 ingerlareerput. Aatu Løvstrøm siulliulluni isertitsinikuuvoq. Hans Karl Berthelsen kiisalu. Aqqalu Zeeb attorsimammagu massakkut IT-79 frisparkertussanngorpoq. Taakku Hans Karl Berthelsen qeqqanoorinissaminut piareersarpasippoq. Aammami angisoortaat siuarput. Suu. Steffen Polleri. Steffen Polleri uloriartupilussuuvoq. Immikkoortoq siullermili qulaatinnguaq siulliuffigillattaarpai. Aap. Qeqqanoorpaat. Siulliuffigissavaa Steffen Polleri. Målmandi. Målmandilli ajornartorsiutiginagu Knud Petersen. Tassa Kussak tunuarterami. Suu. Aamma siuarsimasui, kinguarsimasui tikiarnerusaqattaarallaramikkit uloriartorsiortitsinerupput, kisianni massakkut tunuarteqqapput taamaalillutik saassutarineqarnerullutik. Suu. Tassa taanna pisariaqarneq ajorpoq. Tunuarterneq ingammik taama sukkatigisuni arsartoqarluni. Massakkut Kussak periarfissarsioqqippoq. Amos Rosbach aamma arsaq annaavaa, Kaassannguaq Zeeb, Peri Fleischer, Peri Fleischerip Gideon Kleist, Gideon Kleistip Morten Fleischer, Morten Fleischerip kisianni ukitimik anisinneqarluni. Massakkut ilummut nalutissalluni Gideon Kleist piareersarpoq. Feltip iluani miloriussinnaavaa, kisianni aamma Morten Fleischerimut utertippaa. Morten Fleischer qeqqanut. Qeqqanuunga. Kisianni utaqqisimavoq. Anguteq Grønvold. Taamaalillutik Kussammiut avammut aqitsiussanngorput Knud Petersen. Suu. Massakkut minutsit 73 37 sekundillu ingerlaarneranni Kussak siuaqqajuarsinnarpoq 3-2-mik. Tassa kisianni suli unammineq ammasorujuuvoq. Suu. IT-79-ikkut måli ataaseq kisimi pisariaqartippaat. Naligiiginnarnissarlu kisianni pisariaqartillugu. Suu. Massakkut IT-79 ingerlappaa Nuka Petersen, Anguteq Grønvold, Anguteq Grønvoldip Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen sukkasoorujussuarmik talerpiata tungaatigut. Qeqqanut isertippaa! Unamminermi aappassaa isertitami. Unamminermi isertitsilluni tassa. Massakkut Hans Karl Berthelsen. Unammisut naligiilersippai, tamarmik pingasoraarput. Talerpimminik, naluara qeqqanooriarneraa kisianni tassa iserpoq Kussak. Massakkut ajugaaniassaguni. Siuarteqqinnissaanut pisariaqartippaa. Tassa tunuartertarnera, akisunaarneqartarnera. Aamma tassani takuarput. Suu. Taavalu aamma Kussammiut arsaq tigugaramikku siuarsimasui siumut arpanniaannartoortarami utimut arsaq aanagu. Suu. Arsaq utimut aqattaaleraangamikku ulorianartorujunngortarput. Aamma sukkagami. Suu. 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 Maannakkut Kuka. Aamusimut. Aamusimut kisianni aamma IT-79 tigoqqaarpaa. IT-79 massakkut isertitsineq eqqissiallaatigissaqquuqaa. Suu. Kisianni aamma eqqissivallaarnissaa akissaqartinngilaat. Suu. Tassami takoreerpagut qivi. Periarfissamik aamma pissarsigalluinnaraluarput. Kisianni aamma Hans Karlikkut. Qanoq isumaqartigineri unamminermi. Unammineq naallugu. Takoqqipparput. Aamma Alapa Thorning kukkulluni tunniukkaa. Suu. Gideon Kleist utimut Morten Fleischerimut. Morten Fleischer tunniuteriakkit iluatsinngikkaa. Suulup niaqummillugu. Anguteq Grønvoldip anisittooraa. Maannakkut Kussak arsamik ingerlatsissalluni piareersaqqippoq. Kuka. Aqqalu Zeebimut. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb talerpiata tungaanut Alapa Thorningimut. Alapa Thorning maannakkut periarfissarsiorpoq. Aatu Løvstrøm tuneriaraluarpaa kisiannili Stephen Pollerip peeraa. Apilinnguaq Sandgren periarfissarsioqqikkaluarpoq. Massakkullu Amos Rosbach saassussilluni aamma assernaaq Peri Fleischer assiillualaavippoq. Taamaalilluni Hans Karl Berthelsen periarfissamik tunillugu Kaassanguaq Zeebimut utertikkaa, Anguteq Grønvold talerpiata tungaatigut qissiilluni Hans Karl Berthelsenimut uterteqqippaa. Saamiata tungaanut Gideon Kleistimut, Gideon Kleist. Peri Fleischer. Kaassanguaq Zeeb. Malunnarpoq assut eqqissisut. Eqqissiallaatigivaa assut. Suu. Isertitsinertik. Aamma aatsaannguaq oqarnittut Diskobugtimiut pingasuuleraluarami semifinalimut anguttut, massakkut Nuummiut holdit marluk semifinalimut angunnissaannik periarfissaqalerput aamma. Suu. Aamma taamaalilluni Diskobugtimiut aamma holdit marluk. Suu. Pissanganassapput, suli unammineq naammassineqanngilaq. Minut 77 aatsaat ingerlareerput. Frisparkiliorsimammallu massakkut Knud Petersen Lars Nielsenimut tunniuppaa. IT-mioq Anguteq Grønvold. Frisparkiliorami. Elias Rosbach. Kuka. Qanoq Aatu. Aatu massakkut Alapamut. Aatumut. Kingumut Jannimut. Jan Nielsen Jensen periarfissarsiorluni talerpiata tungaanut Alapa Thorningimut. Aatu Løvstrømimut. Ukuti arpatassinnarpoq. Morten Fleischer nuttunnaarsimammat. IT-79 frisparkertussanngorpoq. Suu. Morten Fleischer aamma oqilaavoq. Assorsuaq. Eqqaamasakka malillugit Morten Fleischer aamma Malamut siornatigut arsartuunikuuvoq. Aap. Suu. Nuka Peter Ottosen taaka suulullu. Tassa Hans Kaali pingaarutilerujorummi uani arsaq. Suu. Minermi aammalumi immaqa unammilluarnerpaat taaneqarsinnaallugu. Suu. Suu. Assut arsartuaq. Aalajangerpaa taassuma unammineq. Suu. Aamma teknikkerikkami arsamillu ingerlatsillaqqilluni. Supittaavoq. Suu. Maannakkut hjørnertussanngorput. Qeqqanoorissalluni piareersarpoq Hans Karl Berthelsen. Saassussarfimmi talerpiata tungaaniit qeqqanoorissanngorpoq. Tassa periarfissatsialamik tunineqarput. Teeqquminngaanniit qeqqanoorissaminnik. Aqagu unammisoqassanngilat ilaa? Suu, aqagu freerput. Aqagu pingasunngornermi ulloq naallugu susoqassanngilaq. Suu. Taamaallaat tallimaniit Qaasuitsup Kommunia nersornaasiissaaq. Qeqqanoornga! Ai! Aamma Steffen Pollerip periarfissarsingajalluinnaqqissaaraluarpoq. Kisiannili arsaanisoq. Målspark. Kussaap Jannimut, Janni. Nielsen Jensen, Alapa Thorningimut. Alapa Thorningi. Kisiannili aamma arsaanisittoorneqarpoq. Taarsiinialerput. IT-miut. IT-miut. Peri Fleischer. Peri Fleischer niartorpoq. Peri Fleischer niartorpoq. Isissalluni. Aana qanillinerani normu ersinnginnami. Aana. Angutitsiaq Christensen. Angutitsiaq Christensen. Massakkut Kussammiut ilumut naluussilerput Alapa Thorning. Søren Thorning Hansenimut. Alapa Thorning. Amos Rosbachimut, naqqatigut Elias Rosbach. Saarnaartoq. Aatu Løvstrøm siulliuffigigaa Lars Nielsenimut. Periarfissarsiorpoq. Tassa aqagu pingasunngornermi susoqarniarsimanngilaq aamma nersornaasiineq aatsaat sisamanngorpat Qaasuitsup Kommuniata ingerlanniarpaluppaa. Qeqqanoorneqartoq kia siulliuffigissavaa. Søren Suulup siulliuffigigaa. Kisiannili Hans Karlimut tunniunneqarpoq, massakkut Hans Karli ingerlassinnaavaa, Hans Karli sukkasoorujorujussuuvoq arsamut tigummillaqqilluni. Suu. Tunniuteriarpaa Aapilinnguaq Sandgrenimut, Aapilinnguaq Sandgren saassussisarfimmi saamiata tungaatigut ingerlappaa. Minutsit 81 ingerlareerput. Dommerip sivitsuutaa aamma apeqqutaallutik, tassa Kussak periarfissaarniaruni isertitsisariaqarpoq. Suu. Suu. Massakkullu minutsit 81 sinnilaarlugit ingerlareerput, tassa naligiiffiusoq. Arsaq ingerlappaa saassussisarfimmi saamiata tungaatigut, taakkalu Morten Fleischer naallerneqarpasikkaluarpoq. Kisianni dommeri takusimannginnamiuk taliminik ussersuinnarpoq. Suu. Dommeri aalajangerpoq. Suu. Frisparkertoqassanngitsoq. Aamma Qalusiip. Qalusiip. Angutitsiaq Christensen arsaq attorsimammagu. Angutitsiaq Christensen arsaq attorsimammagu. Taakku aamma taarsiissallutik piareersarput. Aina. Aina Hans Karl Berthelsen sungaartumik kajortumik tunineqarpoq immaqa naammagittaalliornermini. Naamik, aatsaannguaq dommeri siggareertoq aqigamiuk. Nå. Suu. Dommeri siggareertoq aqigamiuk. Aap, massakkullu Amos Rosbach siumut aqitsinissamut piareersarpoq. Aamma IT-79 taarsiiniarpoq. Dommeri oqaloqatiginnereerpat. Tassa taarsiinialerpoq, kina anissanerpa? Suu. Aapilinnguaq aniartorpoq. Tappatsereerluni. Nummer. Kinisernialerpa? Kuluk M. Ezekiassen. Kuluk Ezekiassen. Pinnguanivoq Kuluk Ezekiassen iserluni. Massakkut Kussak qeqqanut. Qutsiakkut. Qutsiakkut kiassialliuffigissavaa. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb. Aammalu Kuka Lars Jeremiassen siulliuffigaluarmiuk arsaq anisiinnarpaa. Massakkullu IT-79 ilumut nalutsiussanngorpoq. Taakku Nuka Peter Ottosen piareersarpoq. Tassa IT-79 tuaviuuteqanngillat. Suu. Paarlattaanut Kussak tuaviusukaarneruvoq. Aammalu ilumut naluppaat. Kia siulliuffigissavaa Kussaap. Kuka. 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 Seriaraluaraa. Isermiunik anisinneqarmat ilumut nalutsissalluni piareerpoq Lars Nielsen. Qummut. Aqqalu Zeebimut. Aqqalu Zeebimut. Aqqalu Zeebip. Hans Karl. Hans Karl Maasit. Kaassannguaq Zeebimut. Kaassannguaq Zeebimut. Kaassannguaq Zeeb tunissarsiorpoq. Talerpiata tungaani Anguteq Grønvold. Anguteq Grønvold. Utertillugu. Malik Christensen. Anguteq Grønvoldimut. Tassa IT-79 massakkut eqqissivillutik arsaarusaarput. Tassa namminermi semifinalimut anguteqqaamik nalinginnaammat naammagigamikku. Suu. Kisianni tassa Kussammiut sukataartariaqarput anguniassaguni ataasaqaqqinniarsaralutik. Ilumut. Kussammiut pisariaqartippaat saassussisaqattaarnissartik. Suu. Taava aamma frisparkertussanngorput. Tassa aatsaat eqqissiivilluni arsartarami. Suu. Aamma taakku Hans Karlikkutulli teknikkeritsigaluni arsarami. Massakkut Alapa Thorning. Tunumut Amos Rosbach. Jan Lars Nielsen. Aatu Løvstrømimut. Aatu Løvstrøm saamiata tungaatigut. Ukuti. Ukutimut, Ukutimut. Kennedy. IT-79 siulliuffigivaa Kaassannguaq Zeeb. Kaassannguaq Zeebip tunumut Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsenip kingumut. Morten Fleischer. Morten Fleischer. Malik Christensen. Christensenimut. Hans Karl Berthelsen maannakkut tassa panterluni. Sukkasoorujussuarmik saassussipput. Kisiannili Kussammiut anisikkaat. Qeqqanoorujussuanngorpoq saassussisarput saamiata tungaatigut. IT-79 minutsit 86 ingerlareerput. Unammisut taama pingasoqaqqapput, taannalu naammassinissaanut attatiinnarsimanngikkunikku IT-79 semifinalimi Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq naapittussanngussuaat, aappaani G-44 Qeqertarsuarneersoq B-67 Nuummeersumut unammiussaassalluni. Qeqqanoorpaat. Kisiannili Kussammiunik siulliuffigineqarluni. IT-79 ingerlappaa. Talerpiata tungaatigut. Hans Karlia taamaalilluni siullermik isertitsinikuuvoq. Suu. Aammalumi periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Kisiannili Kussammiunik siulliuffigineqarlutik. Alapa Thorning, Alapa Thorningip Suulummut, Suulup uppisinneqarpoq. Taamaalillutik Kussammiut frisparkertussanngorput. Tassa uani periarfissangaatsiarsuarmik arriillisinnerani takusinnaavarput tunineqaraluartoq IT-79-ermiut uniortooramiuk. Niaqumminngitsuulaarlugulu taavalu aamma aqeriarnerani uniorlugu. Massakkut Ukap tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. IT arsaq ingerlateqqippaa kisianni Kukamik anisinneqarluni. Saamiata talerpiata tungaatigut. Anguteq Grønvold qeqqanoorusalluni piareerpoq. Hans Karlip Kuluk Ezekiassen arpatasseriaraluarpaa kisiannili Kussammiunit siulliuffigineqarluni. Taakku sisoorfigalugu tukerpaa aammalu mianersoqqussummik tunineqarnissaa ilimanarpoq. Anguteq Kronvold. Tunineqassaguni aappassaajussooq. Taakku oqaloqatigivaa. Arriillisinnerani immaqa takulaartuugutsigu taajuna. Stempelerpasikkaluarpaa naqqunik siullinngorlugit sisuujutigaluni. Suu, kiattut dommeri aalajangerpoq. Suu. Massakkut. Tassa ulorianavissorami tamakku. Massakkut 88 minutsit ingerlareerput. Taava. Aajuna. Aammalumi. Anguteq Kronvold tassa. Aappassaa mianersoqqussummik. Aappassaa mianersoqqussummik tunineqarami. Aappaluttumik tunineqarpoq. Tassa unamminermi pingaarutilimmi Anguteq Kronvold semifinalimut peqataasussaajunnaarpoq. Lars Nielsen, Amos Rosbachimut, uterteqqippaa Lars Nielsenimut. Lars Nielsenimut. Tassa Kussak minutsit kingulliit akersuutingaatsiartariaqarpoq. Suu. Aamma taaka. Naa, aamma Elias Rosbach, Elias Rosbach. Tassa arsaq paggatingaatsiaramikku. Suu. Aamma Stephen Pollard angillunilu nakuusukasiugami. Suu. Suu. Taaka. Minutsit 90-ingajaat ingerlareerput. Kussak aamma IT-79 unammineranni unammisut naligiipput. Kussak isertitsinissamut pisariaqartippaa semifinalimut anngutissaguni minutsit kingulliit. Tassani dommeri sivitsuutaa kisima peqqutaaginnalu qanoq sivisutiginersoq. Takusinnaanngilarput aamma. Suu. Nalunaarfigineqarneq ajorpugut maani. Suu. Immaqa ussersulaarluni qivialaartaraluarunitsigut iluaqutaakuttuussagaluarpoq. Ilaa, assorsuaq. Suu. Kisianni tassa pissanganaqutigiinnarpaa qanoq annertutigisumik sivitsuisimanissaa. Suu. Aamma Kussammiut arsartumik ataatsimik ikannerupput. Anguteq Kronvold aappassaani mianersoqqussummik tunineqareerluni. Aappaluttumik nittaavigineqareertoq. Kussak periarfissarsiorpoq. Qeqqanut. Aammalumi pinerlioraat. IT-79 siulliuffigalugu. IT-79 Malik Christensenip. Iluatsinngikkaa Kussaap tiguaat. Elias Rosbach qeqqanooriaraluaraa. Hans Karlip naatsorsorluarlugu arsaq tiguaa. Massakkullu IT-79 arsaq ingerlappaat. IT-79 kisianni Alapa Thorningip siulliuffigalugu. Jan Nielsen Jensen. Aatu Løvstrøm. Saamiata tungaanut Kuka. Kisianni Kukap arsaq anisippaa. Nuka Peter Ottosenillu paggatereeraat. Nuka eqqissiivilluni ilinnut nalutiussanngorpoq. Dommerimillu tusaarneqarluni. Tunumut, qummut. Sakkortulaakasimmik. Tassa IT-kkut eqqisseqqinnaarlutik arsarput, naak quliinnanngoraluarlutik tupaallaatiginngilaat. Suu. Aamma eqqissiunnaarutiginngilaat massakkut Kussak periarfissamik. Imminut tunigajakkaluarpoq Alapa arpatassiinerani, kisianni målmand siulliuffigigaa Malik Mikaelsenip. Malik Mikaelsen qummut qutsiakkut. Aammalumi tunilluataavippaa nummer 11. Kuluk Ezekiassen, Kuluk Ezekiassen maannakkut uterteqqillugu. Kaassannguaq Zeeb. Kaassannguaq Zeebimut, Kaassannguaq Zeeb tunumut. Gideon Kleist. Gideon Kleist eqqissivillutik arsaq ingerlaterusaarpaat tuaviuteqanngillat. Suu. Aammalumi sukkasuumik presserneqannginnami qeqqanooraa. Kuluk Ezekiassen isertitseriaraluarpoq målilli uniorlugit. Tassa periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Suu. Assut. Suu. Aammalumi Kuluk Ezekiassen kissaatigaluarpaa nammineq hjørnissallutik akeqqat toqqisimagamiunngooq. Tassa toqqisimavaa, aajuna arriillisinnaanera takusinnaavarput. Suu. Kisianni målspark aqinneqareerpoq. Aammalumi frisparkissapput Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb tunuani aporsigami. Suu. Minutsit 93 ingerlareerput. Dommeri sivitsuinera apeqqutaavoq. Sivisuinnanngilaq. Suu. Aamma Morten Fleischerip iserteriaraluarpaa. Iluatsinnaguli. Knud Petersen massakkut, Kussaa målmandiata. Amos Rosbach, Aatu Løvstrøm. Lars Nielsen. Aatu Løvstrøm. Ukutimut arpatasseriaraluarpaat Jens Steffen Pollerimut siulliuffigineqarlutik. Taamaalillutik ilummut nalutsissanngorput. Unammineq taamani inerneqassappat Kussak femminngorniutissooq. Aap. IT-79 semifinalimut anngutissooq. Suu. Qeqqanut miloriunneqartoq aamma Steffen Polleriminngaasiit siulliuffigineqarluni. Suu. Lars Nielsen. Arsaq. Tassa dommeri nalunaaqutani qiviallattaaraa. Qiviallattaalerpaa. Taaka. Aammalumi aqinissaq utaqqerpasippaa. Suu. Sikkarluni ilumi. Taamaalilluni IT-79 Nuumminngaanneersut semifinalimut anngupput, Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersut femminngorniunnissaminnut ingerlaqqittussanngortut. Ullumikkut qujavugut aallakaatitsineq KNR-imut uterteqqillutigut. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.